Merhaba, bu videoda uçakların ve diğer hava araçlarının kullandığı yakıt türlerinden bahsedeceğim. Piston motorlara sahip, basit ve daha az güçteki uçaklardan jet uçaklarına geçilince, benzin yerine kullanılabilmek için bazı yeni yakıt türleri ortaya çıktı. Şu anda kullanılan jet yakıtları, gaz yağı türünden olmakla birlikte alevlenme sıcaklığı da diğer çoğu yakıttan daha fazladır. Aynı zamanda sürtünme kuvveti azaldığı için yüksek irtifalarda uçan uçakların yakıtının donmaması için donma noktası da -50 derece civarlarındadır. Kullanılan yakıt tipleri de Jet A, Jet A1, Jet B, JP4, JP5, JP7 ve JP8 olarak sıralanabilir. Neredeyse her gün gördüğümüz yolcu uçaklarının çoğunda kullanılan yakıt türü de Jet A1'dir. Aynı zamanda F-16 gibi birçok savaş uçağında JP8 yakıtı kullanılırken, Lockheed Martin'in geliştirdiği ses hızının 3 katına çıkabilen SR-71 uçağında ise özel olarak üretilen JP7 yakıtı kullanılmaktadır. Bunun nedeni sürtünme kuvveti yüzünden sıcaklığı artan yakıtın patlamasını önlemektir. Uçağın yakıtı tamam. Peki bu yakıt nerede depolanıyor derseniz de dar gövdeli uçaklarda genellikle kanatlardaki tanklarda ve kanatların ortasında bulunan merkez tankta depolanıyor. A380 gibi bazı uçaklarda aynı zamanda yatay stabilizatörün içindeki tanklarda da yakıt depolanabiliyor. Bu tanklardan alınan yakıt ise yakıt pompaları ile motorlara ulaştırılıyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.